Person wey find wife na good thing im find, and im don obtain favour from God. Guys, eh, assurance wedding in less than 5 months. Hey, my people, Chioma and Davido's assurance wedding in less than 5 months. E no shock una? Hey, abeg, before I continue this gist, make I first of all greet my people. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you dey watch me from, anywhere in the world. You are welcome back again to this ogbonge and correct channel wey be Gist Palace. To my returning subscribers, my gistilicious people, you guys are welcome back again. Thank you very much for supporting una girl Gist Palace. And also to the new ones, you guys are welcome to the Gistilicious group. And if you know say you dey watch this video, you never subscribe, wetin you dey wait for? And what are you waiting for? Quickly click on the subscription button and also the notification bell. So each time wey be say I post any gist as e dey hot, you go dey among the first people to get the alert. Okay, my correct people, make we dive into today's gist. Assurance wedding, Chivido's wedding in less than 5 months. My people, eh, the way prophecy just dey come left and right now concerning this particular wedding, hey, everybody don dey happy o. All their fans, fans of Chioma, don dey happy say this wedding wey we all been dey wait for, truly, truly is knocking on the door. The other time na Davido pastor, Pastor Tobi, come outside come talk say im go dey honoured to officiate Davido's own. Now na another person don come outside wey call himself Uche Maduagwu. Uche Maduagwu come outside come talk say he see am o, as in he has seen it. Uche Maduagwu say God tell am say Chioma and Davido go marry in less than 5 months. Chioma, my lover, hey, my people. This one dey totori my belle o, because person wey be say find wife na better thing im find, and im don obtain favour from God. This particular wedding wey be say everybody don dey hope make e happen o. Chioma fans just rush, dem go under the comment section of this post wey be say Uche Maduagwu post, wey e tell us say God show am, as in God tell am say Davido go marry Chioma in less than 5 months. Chioma fans just go there, dey comment how happy dem dey. Dem say dem dey very happy. They are eagerly waiting make this wedding come to pass. This wedding wey be say everybody, even some people don dey talk say e no go happen. Davido no go marry Chioma. She's not the only baby mama. He has other baby mama. He will not. Everybody just dey talk as e be dem for mind. Chioma fans dem don dey happy o, dey jubilate say last last na their person, as in na their own, na im Davido go finally choose as im wife. Others wey no be Chioma fan just dey talk say make dem leave Uche Maduagwu, say na so im dey talk, who tell am? He should go and sit down. Dem just dey talk as e dey dem for mind. But guys, in all, after every, if na true Uche Maduagwu dey talk, or if na lie im dey talk, that one na im sabi. But wetin we dey hope na make this wedding come to pass once and for all. Make we know say, okay o, this person na im be Mrs Davido, na this person be Mrs Adeleke. But my people, this kind talk wey be say Uche Maduagwu come outside come talk, as in this kind post wey come outside come put up for social media, e no go go down well with other baby mamas na. Make we check am. As in dem sef, dem go dey look say, shey dem no reach to be Davido's wife? Shey dem no reach to be Mrs Adeleke wey Uche come outside come pick say na Chioma na im be Davido's old wife? But guys, if we check am well, make una talk, make we just check am well, we go know say na Chioma na im Davido dey flaunt, as in na im dey show say im truly like, im truly love well well well. We hope say this Uche Maduagwu prophecy truly come to pass, because everybody don dey watch o, everybody don dey count. Uche Maduagwu, I hope say you dey aware say everybody don dey count on this your prophecy. Guys, for another news, still on this Davido, this guy don show us say truly truly im get good mind, as in he is a giver. Davido na giver, im get good mind. Im put up a post recently say he is praying, as in he is hoping that one day him go fit give all him friends $1 million. As in, he wish, he's praying that one day him go wake up fit give all him friends dem. And make we no forget say e never too tey wey be say him go buy pendant for all im this thing crew members, all im 30 BG members. Davido buy pendant worth millions for dem. The guy truly dey show us, as in e dey show say yes, he is a giver, yes, he is a good person, and person wey be say e dey good, na good good things, good good things na im go dey come to that person. Recently now, im come put up this post again after the pendant wey im don buy. E come put up this post again, talk say im dey pray, im dey wish make God help am one day, make im just wake up and im go dey able, im go be able to give all im friends $1 million. Guys, who no go pray, as in who no go wish to get that kind of friend? Who no go wish to dey, as in to belong to that im crew, that im 30 BG crew? So many people don dey tell him say, ah, no forget us o, we want to also be among your crew members. My people, this one dey enter o, no be small thing. Everybody now wan join 30 BG crew o. Davido, are you ready to buy more pendant? Hey, okay guys, God bless Davido so much o, for having this in mind, as in for having it in mind to bless people wey make am come talk say im dey pray make more money come, make him fit give him friends dollars. Okay guys, na here I wan end today tori o. Na still una girl Gist Palace dey talk. Thanks for watching.